Bonjour, aujourd'hui on va parler de la toux sèche ou grasse et de comment la soulager avec la médecine chinoise, l'acupuncture et les huiles essentielles. Bonjour, je suis Rachid Jaffar, praticien en médecine chinoise au cabinet Tubolès à Lyon et j'ai pour particularité d'utiliser des outils peu conventionnels en médecine chinoise. Donc on va retrouver les huiles essentielles, les hydrolats et les bonnes Tiveta. J'utilise aussi les outils plus classiques que sont Moxa, ventouse et acupuncture. On va parler de la toux sèche ou grasse, donc avec mucosité ou glaire. Et on va voir qu'on peut les retrouver associés à des rhumes, de la grippe, des infections pulmonaires, de l'asthme ou si vous êtes fumeur par exemple. Pour la médecine chinoise, les causes vont être les invasions de facteurs pathogènes extérieurs de type vent, et le plus souvent froid et humide. On retrouvera aussi la chaleur et la sécheresse. On retrouve les troubles émotionnels, et notamment l'inquiétude, la tristesse et le chagrin, qui aura tendance à léser le poumon et son méridien. On trouve aussi les aliments. Consommer trop de sucreries, d'aliments gras et de produits laitiers peut engendrer des glaires qui s'établissent dans le poumon et bloquent la descente d'énergie du poumon. Il s'ensuit une toux avec une expectoration abondante. Et enfin, les maladies chroniques qui touchent les poumons, comme l'asthme ou les bronchites à répétition par exemple. On voit bien que l'organe et le méridien des poumons est toujours concerné quand il s'agit de la toux, quelle qu'elle soit. On voit aussi qu'il y a plusieurs types de toux. Donc il y a la toux aiguë et la toux chronique. Donc la toux aiguë, c'est une toux qui va durer de quelques jours à plusieurs semaines. Donc c'est celle qu'on va retrouver dans les cas de grippe ou de rhume. Et la toux chronique qui va durer de plusieurs semaines à plusieurs années et qui concerne par exemple les asthmatiques ou les fumeurs. En parlant de cela, j'ai fait une vidéo justement pour vous aider à arrêter de fumer avec l'aide de l'acupuncture et des huiles essentielles. Donc elle vous aidera à diminuer l'addiction à la cigarette et au tabac et donc à diminuer les toux qui sont liés. À la suite de cela, j'ai sélectionné des points d'acupuncture pour une toux aiguë, sèche ou grasse qui sera plus liée aux petits tracas de l'hiver comme grippe ou rhume. On va retrouver comme point estomac 40, poumon 7, poumon 5 et rate 6. Ces points vont aider le méridien et l'organe du poumon à faire circuler l'énergie dans le corps. Ils vont vous aider à drainer les mucosités ou glaires, à faire tomber la fièvre et à diminuer la toux liée à l'invasion de vent chaleur avec glaire. Au massage des points d'acupuncture, on va ajouter une synergie d'huile essentielle bio dans le cadre d'un massage bien-être. C'est une association redoutable, vous allez voir. On va retrouver comme huile essentielle la lavande fine, le ravinsara, la myrte et l'eucalyptus radié dans le cas d'une toux grasse. Dans le cas d'une toux sèche, on va remplacer la myrte par du cyprès. La myrte va jouer dans le drainage des mucosités et des glaires stockées au niveau des poumons, alors que le cyprès aidera à lever l'inflammation d'une toux sèche au niveau de la gorge. L'eucalyptus radié et le ravinsara vont lutter contre les invasions pathogènes que sont la grippe ou le rhume, et plus généralement sur les voies respiratoires. Elles ont aussi une influence bénéfique sur l'asthme en général. Et elles sont aussi anti-inflammatoires. Enfin, la lavande est une panacée qui va vous aider à lutter contre la douleur liée au spasme de la toux. On pourra diluer cette synergie dans un macérat huileux de calendula afin de renforcer la puissance de la synergie face à la toux. Pour le massage des points d'acupuncture avec l'huile de massage bien-être, on va commencer par poumon 7. Poumon 7 est là et en masse comme ceci. Poumon 5. Alors, poumon 5 est là et en masse comme ceci. Estomac 40. Estomac 40 est là et en masse comme ceci. Et rate 6. Alors, rate 6 est là et en masse comme ceci. On pourra utiliser les eaux florales ou hydrolats en complément du massage des points d'acupuncture et de la synergie bien-être à base d'huile essentielle bio. On fera un travail local sur l'organe et le méridien des poumons. On utilisera un mélange composé de pin sylvestre et de menthe poivrée.
Ce mélange aidera à drainer les mucosités stagnantes au niveau du méridien et de l'organe des poumons. Il aidera aussi à drainer la chaleur logée à cet endroit. Cette synergie viendra aussi stimuler l'immunité globale du corps. Elle fera disparaître la sensation de fatigue globale. On pourra plus facilement arriver à se soigner et à guérir de la toux. On appliquera le mélange directement sur la zone, ici. Donc quelques coups de spray sur la zone des poumons et on masse. Voilà un petit aperçu de ma façon de travailler ici au cabinet Tuboles. Merci d'avoir regardé, j'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas si vous avez des commentaires. N'hésitez pas aussi à vous abonner et je vous souhaite une belle journée.